السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بطلابنا الأعزاء. You are welcome. Good day for you. We are in few minutes about complete biology for Cambridge Secondary 1. Complete biology for Cambridge Secondary 1. We will study in the next few minutes leaves, stems and roots for flowering plants. Leaves, stems and roots for flowering plants. Okay? Objective for this lesson to recognize leaves, stems and roots and know their functions. الهدف من الليسون ده يا جماعة أو الفيديو ده إن أنت تعرف الديسكريبشن والفانكشن بتاع كل واحد من الأورجنز ديت leaf, stem and roots. leaf, stem and root. أوكي؟ طيب الأوبجيكتيف خلاص. بعد كده بيقول لي الفلاورنج بلانتس. لو انت fly in space، لو انت طاير في الفضاء وبتبص على الارض هتشوف الagriculture areas different colors. اوكي؟ from space هتشوف patches colors. هتشوف الارض كده في بقع ملونه. تمام؟ عندي دارك جرين وعندي يلو وعندي اورنج. عندي دارك جرين وعندي يلو واورنج. هتشوف من الفضاء الدارك جرين ديت اللي هي الرين فورستس. فورستس are hot and sunny. wet. تمام؟ و perfect for trees. يبقى الدارك جرين perfect for trees with sunny and hot وهي rain forests. اوكي؟ طيب اليلو باتشز اليلو باتشز هي drier. هنا كانت hot, sunny and wet ورين فورستس هنا drier. هنا كانت trees، هنا في اليلو باتشز جريسز. اوكي؟ طيب هنشوف الاورنج باتشز. هي only desert plants وهي much less rain. الرين فيها قليل جدا، قليلة الامطار. تمام؟ والبلانت اللي فيها الكاكتي او الكاكتس اللي هو الصبار. اوكي؟ يبقى انا عندي كومباريزن هنا دارك يلو اورنج. تمام؟ الدارك جرين تريز، اليلو جريسز، الاورنج كاكتي. اوكي؟ بالنسبه للجو والطقس هنا في الدارك جرين هوت ساني اند ويت، هنا دراير، هنا ليس رين واونلي ديزرت بلانتس. اوكي؟ طيب تعالى نشوف الاورجنز بقى. الاورجنز بتاع البلانت. عندي الليفز والستيمز and roots work together to keep plant alive. الليفز والستيم والروت. تمام؟ البلانت ده living organism زيه وزيك وزي الانيمالز. تمام؟ فعنده الليفز هي الفاكتوري اللي بتعمل برودكشن و بتجين الفود اند انرجي. تمام؟ وعندي الستيم هي زي الارترز والفينز بتوزع وترانسبورت الفود والووتر around the body throughout plant body. وعندي الروتس obtain water and minerals from the soil. Okay? طيب تعال نشوف flower plants grow extra organs when they are ready to reproduce. بيقول لي بقى انا كده اتكلمت عن الليف والستيم والروت. تمام؟ عندي الفلاورنج بلانتس بتعمل حاجه اكسترا اورجانز تانية لما تبقى عايزه تعمل ريبرودكشن زي الهيومن وزي الانيمال برضو
بيبقى التشايلد هو ياكل ويشرب ويلعب ويريد اند ليرنينج وكده تمام. ولكن اول ما بيبقى ضل بجرو اكسترا اورجانز تمام تو ريبروديوس تمام. فهو البلان بيعمل ايه؟ هو فلاورنج بلانتس، يبقى اكسترا اورجان ايه؟ منتالي او لوجيك، يبقى نقول ايه؟ flowers grow flowers to make reproduction. اوكي طيب تعال نشوف الليفز. الليفز absorb sunlight energy and make plants fall. الليفز absorb sunlight and sunlight's energy تمام to make photosynthesis process. We know that the process which produce and consider the factory of food for plant called photosynthesis تمام. يبقى photosynthesis start when plant leaves absorb sunlight energy and make plants food, and your stem transport food and water and transport the leaves and transport food and water and support. الستيم هي فيها الفيسلز زي الفينز والارترز ديت في الانسان بتنقل البلاد. عند الستيمز برضو فيها فيسلز زي ديت ترانسبورت الايه؟ الفود والووتر والمينرالز تمام throughout the plant's body. and extra function هي support. الستيم بتاع البلانت سبورت زي اور بونز، العظم بتاعنا تمام بيعمل لنا سبورت. الباك بون بيعمل للهيومن سبورت، فبرضه بلانت الستيم بيعمل له سبورت فور اذر بارتس او اورجنز. اوكي يبقى الستيم سبورت ليفز اند فلاورز. اوكي Roots hold the plant in the place and absorb water and minerals from the soil. الroots بتاع البلانت inserted in the soil and absorb water and minerals for plant. Okay. Flowers produce seeds. Flowers produce seeds by comparative anatomy science. Human and animal produce gametes from testes and ovaries for reproduction. Okay, plant grows seeds in by its flower to make reproduction. Okay. Extra functions. Cactus اللي هو الصبار has not leaves like the other plants. عندي بعض البلانتس ما عندهاش كل الاورجنز. ربنا سبحانه وتعالى عمل لها modification for extra functions تمام. عندي الكاكتوس has not leaves like the other plants. Instead of leaves it has spines for protection. Cactus leaves modified to spines for protection, for a protection تحميها تمام. Because cactus is a desert plant, instead of leaves it has spine for protection. The green stems takes over the function of making food. Okay, the cactus plant has not leaves which make photosynthesis process which is considered the factor of food. So modification occur for green stems to replace the function of green leaves. Okay. طيب يبقى green stems takes over the function of making food. The swollen منتفخة وبتخزن مية، لأن الكاكتوس بيبقى في مناطق صحراوية ومناطق جافة. فهو modification هنا which creator gives it to this plant is swollen stems stores water to keep the plant alive. For example, mangrove plant
mangrove plant has roots point upwards instead of down. المانجروفز النبات المانجروف الجذور بتاعته طالعه لفوق، طالعه لايه؟ لفوق. collect air بتعمل collection للاير so the mangroves can grow in muddy water. اوكي؟ يبقى هنا الموديفيكيشن بتاع المانجروف roots point upward instead of down, collect air so the mangroves can grow in muddy water for this extra function. Okay? Parasitic plants which are plants get or obtain their food from other plant. parasitic plants نباتات متطفلة، تمام، ما بتعملش غذائها بنفسها، دي بتتطفل على غيرها عشان to steal their food and water from other plants. This is parasitic plants. Stealer plants. Parasitic plants, for example, Hydronora africana or Japanese dodder. Hydronora africana or Japanese dodder steal by its root food and water from other plants. يبقى أنا عندي الهيدرونورا أفريكانا والجابانيز دودر دول stellar plants which are steal food and water from other plants. They don't need leaves or green stems. هو مش محتاج بقى الليفز والجرين ستيمز، هو ستيلر بياخد الايه الفود والووتر بتاعه من other plants، فهو don't need leaves or green stems. هو مش هيعمل فوتوسينثيس اساسا، هو مش هيغلب نفسه ولا يعمل فوتوسينثيس، هو هيشتغل ستيلر على الاذرز. اوكي؟ طيب تعالى نشوف they just send up a flower for reproduction. هو بس بيعمل ايه؟ هو يسرق وياكل ويشرب على قفا الاذر بلانتس وبعدين يعمل ريبرودكشن. اوكي؟ طيب تعال نشوف الجابانيز دودر. From parasitic plants survive with a just stem. تمام؟ steal food and water by sending suckers into trees. اوكي؟ بيبعت السكرز بتاعته ويسرق الايه الفول. It can make flowers but also can reproduce with flowers when it of stem, when a bit of stem. a bit هنا يعني قطعة من الستيم بنقطعها. لما تشوف كده الجنايني بيقطع فيه بعض البلانتس، بيقطع الستيمز بتاعتها ويزرعها زي بدل البذرة. تمام؟ خلاص؟ can reproduce with flowers. يعني الجابانيز دودر بيشتغل بالايه؟ يعمل ريبرودكشن بالفلاورز وممكن يستغنى عنها ويشتغل بالايه؟ a bit of stem breaks off, it grows into a whole plant. parasitic plants for example Hydronora africana or Japanese dodder or Cascota japonica, Japanese dodder, and Hydronora africana are parasitic plants which don't need green stem or green leaves and don't make photosynthesis or food production. They are parasitic and steal their food from other plants. Only they make reproduction. Okay? Don't need leaves because they take their food and water from other plants. Okay? Now we give some questions and you make a good thinking for give answers for these questions. Okay? After you study this lesson with me, you had to give answers for these questions
and send the questions, send answers in comments, and I will reply for you to send it for me at private message. Okay. Questions. Roots spread out underground like branches of a tree. Suggest why. Number 2, most leaves are broad and thin. Suggest why. This is helpful. Stems have tubes running throughout them. Suggest why. Number 4, desert plants often have swollen stems. Explain how this help the plant to survive. Okay, we can take some case for your answer. Okay. Number 4, desert plants often have swollen stems. Explain how this is helpful to survive. Firstly, you just point him. يبقى هنقول هو ديزرت بلانت. ديزرت بلانت يبقى ايه المشكله اللي عنده؟ ايه البروبلم اللي عنده؟ الووتر. ديزرت بلانت ووتر. اوكي، مشكلته في البروبلم بتاعته في الووتر. اوكي، يبقى هو عنده سوولينج ستيم. عشان ايه؟ عشان يحل البروبلم بتاع الووتر. اوكي، طيب يبقى انت كده انسر بعد. ماشي. طب عندي stems have tubes running throughout them. الستيمز بتاع اي بلان فيها تيوبس، فيها فيسلز زي ما قلنا، زي الفينز والايه والارترز بتاعتنا. عشان ايه؟ الفيسلز ديت بتعمل ايه؟ التيوبس بتاع الميه بتاع شركه الميه والشرب اللي في الشوارع بتنقل ايه؟ وظيفتها بتعمل ايه؟ يبقى انا كده خلاص عرفتك الانسر بتاعتك. ماشي. طيب عندي most leaves are broad and thin. كل الليفز عريضه. ماشي، في الاكل عريضه. شوف انا فارد ايديا ازاي، النور جاي عليها وبتستقبل النور كويس. تمام. انت كده خدت الكي بتاع الانسر. اوكي. most leaves are broad and thin. suggest why this is helpful. بيساعدها على ايه؟ الليفز بتعمل ايه اساسا؟ الليفز بتعمل ايه؟ تمام. شوف الفانكشن بتاع الليف، وشوف هي لما تبقى عريضه برود اند ثين يبقى بتبقى هيلبفول ليه؟ تعالوا على كده. الروتس سبريد اوت اندر جراوند. الروتس بتنتشر تحت ايه؟ سطح الارض. تمام. زي البرانشز بتاعت الايه؟ الشجره. يعني الشجره تلقى فروعها كده متفرعه من فوق وجذورها برضو متفرعه من تحت. تمام. ليه؟ يبقى اول حاجه تقول طب هي الروتس دي ربنا خلقها للبلانت عشان ايه؟ تعمل ايه؟ تعمل ايه؟ تجيب لي الووتر والمينرالز من تحت. تمام. طيب يبقى البرانشز دي بتفيدها في ايه؟ كده انت خدت الانسر. اوكي. واتمنى الناس يكون عجبها الشرح. و I wish you have a good time and have a good study with my channel and with me. Please support me by making comments, shares, and subscribe. Invite your friends for this channel. Goodbye.